Ja, deze wel browser. Kekwe, isi na alaste wang, ukule pa mi, na nga hotfire. Hey, uitswipe party, asani na hotfire gang, na nga kule pa mi, e chakongi, zaterdag 19 juli, langa Chinese firebar, na uitswipe party. Line up, hotfire, Leo Coding, weet je? Samurai G, New Style, Los Primos, Check It Tassi, Injectie, Leo Pepe, ik DJ abi DJ Fresh, MC Caster, nanga MC Vuren. Je kijkt dan naar 300 SRD, je bij naar Digital Vincent Studio, Firebar, nanga winkel Mayeda. Kabay wani wan VIP, je belt op 87 58 23 2 of op 81 49 241. Is in een laatste wang, ja moet wani lasjen. En dan met je aliko in Firebar, 19 juli, uitswipe party, hotfire, nanga kole fami. Me see you, in Firebar, au druk. Au spang, want de laatste man. Hey, richting Europa. Tumuku, hey babau, fake it. Tumuku babau, anami wa, anami tu.